Lero pa Nyasa Voice Box alimene achinyamata akunena kuti chiganizo chimene unduna wa zamalonda unayika kuti zipatso komanso mbewu zosiyanasiyana zisamachokere mayiko akunja kubwera kuno kwathu Malawi ndi chiganizo chabwino chifukwa choti umenewu ndi mwayi waukulu kuti achinyamata alowe ulimi chifukwa iwowa amalima ndithu mbewu zosiyanasiyana monga anyezi ndipo panopo adzala mbewu ya anyezi imene akuyembekeza kuti akakolola in 4 months time akuti atha kupeza ndalama zochuluka zokwana 180 million Malawi kwacha. Ndete khali limodzi kuti timve kuti anyamata amenewa ulimi wawo kuyenda bwanji ndipo ndalama zimenezi akuyembekeza kuti azipanga nazo chani komanso azipeza motani. Ndete khali limodzi pano pa Nyasa Voice Box ndipo kamaliza musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mnazare imene ikusamalidwa ndi anthu 7 achinyamata okhawa. Izi zitu ndi ndalama zathu zomwe palibe ngongole, palibe zoti kaya wina wake watipasa ndalama. Izi ndi ndalama zomwe tinapindula kuchoka mtomato amene tinakolola kuyamba December kuzafika mu February. Tinakolola tomato kwambiri pa 1 acre tinapanga over 30 million. Ndi zomwe talowesaso apa pamene mukuonera apa timapanga imene tinapanga in 4 weeks time osatiso kuti chaka iyayi over 30 million cash. Anyezi mukumuonayi tinafesa 5 kgs. 5 kgs ndo hybrid. Uyuti upanga target ma supermarkets. Mena atitsekera nena kuti South Africa, Tanzania, Zambia nomo ma imports ama onions. We looked at that as an opportunity. Poyamba timadzala pang'ono panopa tinango kagula 5 kgs ya onion seeds Neptune ama Dula. Yes, komana ndo chamwa changu. Mbewu imene iyi tikangoipanga transplant from today welengerani 120 days izakipezeka kuti ili pansika. South Africa ndifeyo ndiponso achinyamata amene anachoka kunoko Malawi kupita ku South Africa taitanitsa amene azagwira muno because this mbewu yomwe tafesa pa 5 kgs ikalowa pa 1 hectare. 1 hectare tikansamala umakolola ma 200 gram bulbs tikuyena kupanga ndalama apapa over 180 million within 120 to 150 days. Ndeno izizi ikanakhala kuti boma silinaletse nsika oti anzathu azitibwezera ndalama izizi zikanapita kuti ku South Africa, not only ndalama za produce ija komanso ma transport industry yawo bwezi tikuwapanga booster ku South Africa, ma agro dealer aku South Africa bwezi akukhala promoted komano with that ban anthu ena akuiona from a political angle kwa ifeyo ineyo so pa mwaine ngati mulimi wachinyamata. That is an advantage to me. Ango nditsegulira market ndipo ndikuona opportunity yaikulu kwambiri. With this, I think within 2-3 years I should be frying in millions, not in thousands but in millions. Also mwina chaka cha mawa tingathuza kwaniso za hita 1 billion from the onion production. Misika hii na asa mati panga bloku pali misika inota mafuna tizapasa 50,000 kgs every month. Timakanika chifoti 1 quality ya ma inputs amene timafunira kuti use muno Malawi palibe. Kuyambira ku seed quality, ma fertilizers. Ndeno panopa atangotseka misika imene tinaona kuti this is the right time, we need to strike hard and we shouldn't go back asapange so reverse.